Hola, ¿cómo les va? Gracias por estar allí una vez más. Programa número 45 de Paddock Zone. Te voy a contar lo que vamos a desarrollar durante el día de hoy. Probamos la Honda Tornado que nos ha prestado la gente de Honda Argentina. Te vamos a contar las características técnicas de este renovado y exitoso modelo de Honda. Fuimos hasta Cordasco, en Costanera, para hablar con Cristian y que nos muestre desde la parte técnica cómo hacer para sacar la rueda trasera en caso de que tengamos un imprevisto en la ruta y las gomerías no nos quieran sacar la cubierta. Bueno, para que podamos tener una imagen de cómo se lleva adelante este procedimiento. Vamos a hablar también sobre el Cardan en las motos Big Trail, qué diferentes transmisiones hay, pero sobre todo el Cardan, que es algo que nosotros utilizamos mucho y es muy cómodo para las motos. Te vamos a mostrar los beneficios y las desventajas de este sistema. Vamos a ver las notas. Honda Argentina nos prestó esta Tornado 300, la nueva moto que está comercializando no solo aquí en Argentina, sino en varios países. Se fabrica en Argentina y se exporta. Marcelo nos ha contado algunas características y hemos andado y te mostramos las imágenes y el informe. Estamos probando la nueva Honda XR300L Tornado, una moto multipropósito ideal para la movilidad urbana y las aventuras off-road. Fue lanzada en Argentina en octubre del 2024 como sucesora de la exitosa XR250 Tornado. Esta pasa a ser una versión mejorada de esta última, que incorpora todo lo que los usuarios de la 250 le estuvieron reclamando durante muchos años y se pone a tiro con las tecnologías actuales. Si nos centramos en la planta motriz, ahora el motor llega a una cilindrada de 294 centímetros cúbicos, continúa siendo monocilíndrico con 4 válvulas, incorpora como novedad la inyección electrónica. Todo esto le permite alcanzar una potencia de 24,5 caballos con 26 Newton de torque, representando un 25% más de potencia y torque con respecto a la versión anterior. Es el mismo motor que Honda utiliza para su modelo Twister, pero con una relación de caja distinta. La refrigeración pasó a ser mixta entre aire y aceite, viene con embrague antirrebote y 6 marchas. Esta nueva Tornado 300 tiene un nuevo cuadro, suspensiones nuevas fabricadas con componentes Showa de alta calidad y durabilidad. Las horquillas delanteras son de 21 milímetros de recorrido y el monoshock trasero ProLink ahora es ajustable con 7 posiciones, otorgando un mayor confort y estabilidad en las más variadas condiciones de conducción. Viene con un rodado 18 atrás y 21 adelante, con cubiertas Metzeler de doble propósito. Otra de las novedades que incorpora son los frenos ABS, disco delantero con 256 milímetros y disco trasero de 220 milímetros con pinzas Nissin de un solo pistón. El sistema ABS no cuenta con la opción de poder ser desconectado. También mejoró su capacidad de carga de combustible, un tanque de 13,8 litros, con un consumo que ronda los 3,5 litros cada 100, permitiéndonos llegar casi a los 400 kilómetros de autonomía. Alcanza una velocidad máxima de 140 kilómetros por hora, un peso de 153 kilos con el tanque lleno y una altura del asiento de 89 centímetros. El diseño se mantuvo, pero han mejorado sus líneas, ahora son un poco más agresivas, como también modificaron la estética del escape. Viene en 3 colores, blanco, gris y negro, dejando de estar disponible el color negro que sí lo tenía la versión anterior. Mejoraron las agarraderas del acompañante, ahora son engomadas, los espejos dejaron ser los famosos redondos, pasando a un diseño más moderno, luces full LED
Incorpora perillas para la guiñada de luces más grande que la versión anterior. Otra de las grandes novedades es el tablero, completamente digital, con un medidor de combustible, indicador de marchas, cuenta kilómetros, RPM y hasta un indicador de cuántos kilómetros podemos hacer con 1 litro de combustible en función al consumo que venimos teniendo. Ha mejorado también el asiento, ahora es más ancho y mucho más blando. Mejoraron los sistemas para tensar la cadena, mucho más sencillo. Trae de fábrica cubrecárter y, como sucedió con el modelo anterior, muchos opcionales para que cada uno pueda personalizarla como más le guste. El precio con respecto a la Tornado anterior se ha incrementado entre un 10 y un 15%. La moto Tornado es fabricada por Honda en Argentina y es exportada a 14 países diferentes, como puede ser Colombia, México y Chile. Y en el otro lugar de Sudamérica donde se fabrica esta Honda Tornado es Brasil, que solo lo utilizan para abastecer el mercado interno. La Honda XR300L Tornado es una de las motos más elegidas por los argentinos. Durante el mes de abril fue la moto más vendida entre las mid-size, que van entre 250 y 800 centímetros cúbicos, alcanzando la cifra de 486 unidades patentadas, seguida por la Honda CBF 300F Twister con 283 unidades y completan el podio la CF Moto 450 MT con 278 unidades. Bueno, la puesta en marcha es muy sencilla, la caja es impecable, ahora vamos a hablar de ella. El tablero digital y que incorpora el medidor de combustible, algo que se extrañaba o se requería en la antigua Tornado. El andar es suavecito, el motor Honda no defrauda. Lo que es llamativo es la suavidad de la caja al pasar los cambios. Pero la suavidad al pasar los cambios es algo que me llama la atención. Evidentemente han evolucionado la caja, el embrague. Por tratarse de una moto doble propósito, anda muy bien en el día a día, pero que también nos permite hacer algunas cosas off-road o, como vamos a hacer ahora, subir el cordón sin ningún problema. Al tener llantas con rayo nos permite tener este tipo de libertades. No la podemos probar muy fuerte, la hemos probado ya en la autopista. Nos ha dado una velocidad de 130 kilómetros y creo que le da un poco más. Así que es una muy buena evolución de este exitosísimo modelo de Tornado que teníamos acá en la Argentina y que ahora con este motor 300, la inyección y todos estos cambios ha hecho que el precio también suba un poco, pero es una moto que no dan abasto a satisfacer la demanda que tiene, es decir, venden todo lo que llega a los concesionarios ya está vendido antes que se baje del camión. Agradecemos a Honda Argentina que nos ha prestado esta unidad para probarla. Hemos estado el fin de semana en Pinamar probando la moto, no pudimos hacer imágenes, pero bueno, tiene buena elasticidad también, sale, ahí venimos en tercera y casi que la sacamos desde parada. Vamos a volver a bajar acá el cordón.
Es muy común que andando en moto tengamos una pinchadura. Entonces, muchas veces llegamos hasta la gomería y el gomero nos dice, tomá las herramientas, sacá la cubierta, yo te la arreglo, pero sacá vos la cubierta. Bueno, a veces nos entramos en pánico, sobre todo cuando es la primera vez, pero vinimos hasta Cordasco para que Cristian nos muestre cómo sacar la rueda trasera de la moto. Hola a todos, ¿qué tal? Mi nombre es Cristian, soy técnico mecánico de Cordasco Moto House. Nos encontramos en Avenida Costanera, Rafael Obligado 1221 y vamos a hacer un video para aquellos usuarios que quieran poder sacar la rueda trasera de la moto y la rueda delantera. En este caso lo vamos a llevar a cabo en una R1300 GS. En este caso, primero vamos a sacar el guardabarro trasero usando una punta Torx 30. En este caso es una T Torx 30, pero puede ser una punta, es indistinto. Sacamos los 3 tornillos. Segundo paso, vamos a sacar el escape. Para poder sacar el escape vamos a aflojar primero la brida con un tubo de 13. Para poder sacar el escape, después de aflojar la brida, vamos a sacar el tornillo de sujeción. Es una punta Torx 40. Sacamos el escape, despacito hacia atrás. Una recomendación que les doy, llevar siempre en un viaje donde sea silver tape ayuda, y en este caso, si colocamos en el caliper de freno cinta silver tape, evitamos algún tipo de roce junto con la llanta o alguna marca en la rueda de la moto. Yo en este caso usé una cuña para poder tener la rueda. Si no la tienen o no les es necesario, la rueda va a quedar agarrada cuando saquemos los tornillos, pero si ayuda, yo suelo usarla. Para poder sacar los 5 tornillos de rueda, se va a usar una Torx punta 50. En este caso con una palanca, porque hay que hacer un poco más de fuerza. Sin los tornillos colocados en la llanta, simplemente tiramos hacia afuera y sacamos la rueda. Para la colocación de los tornillos de rueda, una vez que los pusimos todos a mano, vamos a ir en un apriete en cruz y con un torquímetro 60 Newton.
Bueno, en base a estos videos esperamos que les sea de utilidad para poder sacar la rueda trasera o la rueda delantera de una moto. Ante cualquier duda pueden comunicarse con nosotros. Estamos en la avenida Costanera Rafael Obligado 1221. Nos pueden encontrar en las redes, recordás como Moto House. Cualquier duda o lo que necesiten, estamos a disposición. Estamos con una GS 1250 Adventure, una verdadera moto trail. Y vamos a hacer un informe y te vamos a contar sobre el cardan, que es esto que se ve aquí que lleva la transmisión a la rueda. Vamos a ver el informe. Hoy en Paddock Zone te vamos a contar un informe técnico sobre la transmisión y en especial sobre la transmisión secundaria. Muchas veces cuando hablamos sobre transmisión pensamos que todo el sistema de transmisión es en una sola pieza o está formado de un solo elemento. Bueno, en las motos la transmisión está dividida en dos, la transmisión primaria y la transmisión secundaria. La transmisión primaria, generalmente, que es la que no hablamos, es lo que incluye la caja de cambio, la caja de velocidades. Y la transmisión secundaria, que es lo que vamos a hablar en esta oportunidad, es lo que tiene que ver con el elemento que transporta o que transforma la energía o la potencia o la fuerza que genera el motor y la traslada a la rueda trasera. Hay tres sistemas fundamentalmente de transmisión secundaria. El más conocido y el más común y el más utilizado por las fábricas de motos, luego vamos a ver por qué esto es así, es el sistema de cadena. Después tenemos un sistema similar, pero que en vez de ser un elemento metálico es una correa. Y el que nos va a ocupar en el día de hoy es la transmisión del cardan o la transmisión con cardan. Para que lo podamos entender de una manera sencilla, la cadena, bueno, ese es el elemento ese que se ve que va girando alrededor entre el piñón y la corona y que transporta a través de sus eslabones que se enganchan en los dientes del piñón y de la corona, llevan la fuerza o la potencia a la rueda trasera. El sistema de correa es parecido, pero no es metálico y se va metiendo en los engranajes o en los dientes también que tienen este sistema y lleva la transmisión a la rueda trasera. En cambio, el cardan es un elemento metálico que vincula la fuerza que ejerce el motor con la rueda trasera a través del cardan. Este cardan en algunas motos va en forma directa y en otras tiene unos engranajes que hacen que la rueda sienta o pueda transformar la potencia que recibe el motor en velocidad o en fuerza de aceleración. ¿Cuáles son las ventajas de uno y de otro sistema? ¿Por qué no es tan visto el sistema de cardan en las motos? ¿Y por qué es más visto el sistema de cadena? Bueno, el sistema de cadena es más económico para el fabricante de las motos. Sus elementos, al poder producirse en forma de serie, se hacen en grandes tiradas de cadenas, ¿no es cierto?, de grandes tiradas de piñones y de corona. Este sistema también nos permite ver, podemos nosotros jugar con los dientes que tiene la corona y de alguna manera ir cambiando la regulación de nuestra moto. Si queremos más torque, si queremos una moto más larga, una moto más corta, esto nos permite hacer la cadena. En cambio, el cardan es una pieza estanca que está allí y que no se puede modificar. Estos sistemas, como todos los sistemas, tienen algunas ventajas y desventajas. ¿Cuál es la ventaja principal de las motos que tienen cardan?
El principal característico, la principal ventaja que tiene este sistema es que tiene un bajo mantenimiento. Solamente hay que controlar el nivel de lubricación que tiene este sistema. Cada 15, 20 mil kilómetros hay que revisar los fluidos, hay que cambiarlos según cada fabricante lo indica en el manual de la moto, pero no es algo que hay que ir haciendo constantemente como se hace con el sistema de cadena. La segunda ventaja del Cardan es la durabilidad. Un Cardan puede llegar a tener toda la vida útil de la moto, no hay que reemplazarlo, aunque sabemos que sobre todo en BMW ha habido ciertos problemas con Cardan que se han roto producto que le entraba humedad, y BMW ahora ha hecho un mantenimiento, ha hecho un recall para que los usuarios de la marca puedan hacer revisar el Cardan, y si hubiera que reemplazarlo lo hacen gratuitamente. Otra ventaja es que no hay que andar limpiando el Cardan. El Cardan está allí, forma parte del chasis de la moto, porque generalmente, no siempre, va recubierto. El Cardan, otra ventaja que tiene es que permite que los engranajes sean más suaves, la entrega de potencia sea más suave y también de una mayor seguridad, porque no hay riesgo de que se salga, como a veces se sale o se corta una cadena o una correa. ¿Cuáles son las desventajas del Cardan? Porque no todas son ventajas. Bueno, la desventaja es que es un sistema pesado, porque es una pieza metálica. Otra desventaja es que es un sistema costoso, es más costoso que la cadena en el momento de fabricar la moto, en el momento de lanzar la moto al mercado. Y una desventaja que la mayoría de los usuarios no nos damos cuenta, porque la realidad es que todas las ventajas que tiene esta que le vamos a mencionar ahora casi ni es perceptible, es que quita un poquitito de potencia, pero para el usuario normal, el que sale a dar una vuelta en moto, que usa su moto para viajar, esta desventaja casi que no la tenemos en cuenta en relación a todas las ventajas que ofrece el sistema del Cardan. Dentro del segmento Trail o del Big Trail, que es lo que nos interesa más a nosotros y que es el segmento que más ha crecido en los últimos años, en ventas, en volumen de fabricación, que cada vez se ven más motos trail en la calle. No todas las motos tienen este sistema de Cardan. De hecho, son muy pocos los modelos y las opciones que tienen Cardan en su sistema de transmisión secundaria. Hemos estado haciendo un análisis y hemos encontrado que las motos que más, o la marca que más utiliza el Cardan es BMW en toda su línea, principalmente de GS, donde la 1200, 1250, la 1300, también la 1800 tienen el sistema de Cardan. Otra marca que utiliza el sistema de Cardan es Moto Guzzi en su modelo B85 TT. Otra marca también que utiliza el Cardan es la Yamaha en su modelo Super Tenere 1200. Es donde Yamaha utiliza este sistema, y yo personalmente que tengo esta moto es muy cómodo de utilizarlo. Y la cuarta marca que emplea el sistema de Cardan es Triumph con su modelo Tiger 1200 Explorer. Esa marca inglesa también utiliza el sistema de Cardan, principalmente en estos modelos que les acabo de mencionar. Estuvimos investigando un poco en internet y dicen en algunos sitios que Honda puede llegar a equipar el Africa Twin 1100 con cambio automático con Cardan, como que sería un opcional. La realidad es que estuvimos buscando en internet y buscando fotos y buscando en páginas de la marca y no hemos encontrado, así que ese dato yo creo que lo desestimaría, por lo menos acá en Argentina no se han visto. Sí hay otros modelos de Honda que lo tienen, pero en los modelos del segmento Big Trail, que es lo que estamos hablando, no lo hemos visto. A continuación te vamos a poner un ejemplo de las motos usadas que tienen el sistema de Cardan, para que podamos ver que son motos que tienen muchos años, que tienen el Cardan y que uno puede acceder. Y ahí empieza la disyuntiva siempre de comprar una moto nueva o una moto usada. ¿Qué ventaja tiene la moto nueva? ¿Qué ventaja tiene la moto usada? Y vas a ver en el cuadro que vamos a poner a continuación las diferentes ofertas que salen publicadas
en el buscador de precios que casi todos usamos, que es Mercado Libre, que han sido buscadas en esta semana. Entonces ahí tenemos la moto, la marca, el modelo, el año, los kilómetros que tiene y el precio actual, que esos precios son los que están publicados. Lógicamente después uno al momento de comprar puede pelear un poco el precio. De esta manera entonces queríamos mostrarte cuál es el sistema que más nos gusta usar a la mayoría de los viajeros. Fíjense que las motos que les acabo de mencionar que usan el Cardan para viajar son motos de viaje, la GS, la Teneré, la Tiger. Moto Guzzi no se ve tanto en nuestro país, pero son motos para hacer largas distancias y que el piloto no esté pensando constantemente en el mantenimiento, estirar, limpiar la cadena. Lógicamente que hay muchos motoviajeros que utilizan la cadena. Esto no se trata de armar una grieta entre cadena y Cardan, simplemente de hacer la comparativa de que cuando uno se sube una moto con Cardan, después cuesta mucho bajarse de esa moto porque no encuentra alternativas que le permitan ir hacia motos más modernas. Por ejemplo, los usuarios de Yamaha, hace rato que Yamaha nos saca una moto con Cardan, la última fue el Super Teneré y no están viniendo las motos de Yamaha con Cardan. En cambio BMW y Triumph en sus modelos de alta gama sí van sacando constantemente motos con Cardan. Bueno, queríamos hacerte este informe y en otro momento vamos a hablar del sistema de transmisión primario que tiene que ver con la caja de cambios, que es un elemento que todas las marcas están trabajando para llevarla hacia la automatización o a la semi-automatización del sistema primario de transmisión. Nos vemos en otro programa donde te podremos informar también o podremos compartir esta información técnica. Muchas gracias por habernos acompañado una semana más, programa 45 de Paddock Zone. Si vas a salir a andar en moto, usa el casco porque el casco salva vida. La moto más linda es la que está en tu garaje, porque cuando te subís y le das al gas, te arranca una sonrisa y te permite vivir y fabricar lindos recuerdos. Nos vemos la semana próxima. Chao.